Са Станіславам і Галінай мы пазнаёміліся праз Радыё Марыя. За 10 год існавання радыё мы ўсе ведаем адзін аднаго. І нават ужо не толькі па галасах. З нагоды юбілея радыё вырашылі пастарацца распавесці пра тых, чыі галасы вы можаце пачуць у эфіры падчас жывых малітваў штодня. І сёння мы ў гасцях у спадарыні Галіны і спадара Станіслава з Барунаў. Ну, селі, да, і з чаго пачынаць будзем, бо жыццё такое даўгое, а з чаго пачаць, не ведаеш на самай справе. Ну, я просто хацела патлумачыць, што такое праграма «Людзі лёса». «Людзі лёса» ўвогуле гэта праграма з цыклу, якая апавядае пра жыццё чалавека, пра яго пакручасты лёс, пра жыццё чалавека ў касцёле. Безумоўна, нас цікавяць людзі, которые звязаны з касцёлам. А тут я сёння патрапіла ў двайны «Людзі лёсы». Я заўважыла, што у вас, Галіна, і у вас, Станіслаў, ёсць фотаздымачак у нашай групе ў Вайберы. Вы не там не паасобку на гэтым фотаздымачку, вы там разам. Можа быць. Так, такі супольны фотаздымачак. То бок, кажаш Галіна, падразумеваеш Станіслаў. Кажаш Станіслаў, падразумеваеш Галіна. Ну вось таму вырашылі вас не раз'ядноўваць для гэтай праграмы і пагутарыць так, в фармаце «Людзі лёсы сям'я», «Людзі лёсы сям'я ў касцёле», «Людзі лёсы», людзі, якія калісьці адзін аднаго сустрэлі, гэта было даўно, 51 год таму, так? Так. Ну, давайте Даже тады, болей. давайте не будем адразу вас раздзяляць. Я, конечно, запытаюся пра дзяцінства кожнага паасобку. Але давайте вось ўсё ж такі пакуль што ісці разам. Вы сказалі, больш за 51 год. Ну так, 52 год разом. А знакомы то больше, годов 60. Адкуль гэта ўсё пачалося? Дзе вы пазнаёміліся ўвогуле? А тут вон побач жила моя сестра. І я прыходзіла да сястры. А в той цяжкі час не было тэлевізараў, не было нічога. А ён прыходзіў туды паглядзець тэлевізара, бо ён жыў з мамай. Вот. І так і пазнаёміліся, але гэта было просто такое вот знаёмства. Ну вот, знаёмыя, і ўсё. Детское. Вы Дзетская. абодва мясцовыя. Да, я паходжу сама з крэўскай парафіі, з Камяніцы. А ён вы, тут. вы як проезжали, вы ехали каля Камяницы. Так, конечно. Вот. Ну, І вот так вот зналіся. А у той час не было касцёла ў Крэве, не было ні ў Гальшанах, ні ў Багданаве, нічога. І я помню свой першы, як мяне моя бабуня завяла ў касцёл. Гэта было, можа, я мела гадоў 6-7. І вот яно ў мяне цяпер стаіць у вачах тое, вот гэтая плітка такая вот, так яна, яна ж меншая, а мне як дзіцяці здавалось, што она вот большая. І вот так вот і былі. Мяне мама праваслаўная, тата католік, і вот они як пажаніліся, і мы ўсё время каталіческая сям'я. Ну, былі цяжкія гады вельмі. Не можна было ісці і не да споведзі, каб хто вот видели, як цяпер. Мяне мама у вялькі чвартак ціхонька сабрала, адзела нейкую хустку, наверх накінула і павезла мяне да Станіслав Казлоўскі, вечная памяць яму, тады яшчэ працаваў у нас. І гэта была моя споведь, каб ніхто не знаў, ніхто не ведаў тайком. Потихоньку, помаленьку так вот было. Ходила ў школу, тоже пошла с мамой на свята. Настаўніца вызывала маму, хотя была і сяброўка маминая. Ну, тады такія Так былі положено часы. было. Так положено, Так і положено. мама Закон вызывала. был. Да, и я летела до хаты, бо трэба было вызвать маму, и плакала. А мама пошла и сказала, что мое дитя, и я что захочу, то я зраблю. Галіна, але вось гэта каталіцкая мясцовасць. Тут жа ўсе Тут павінны в основном, так в быць. основном уся каталіцкая мясцовасць у То бок нас. кожны свайго дзіцёнка патаемна ахрысціў, патаемна на першую споведь схадзіў. Ну, хрысціць так особо потаемна не было. Хто быў у якіх Ужо он при начальстве. при начальству, камуністы там, тады патаемна. Особенно вазілі ці з Казлоўскі, ён разумеў гэта і хрысціў, а не вазілі у Вішнева да Чарняўскага. Ну, то самая слынная Вішнева. Так. А Якога Чарняўскі кожнай ж сям'і паходзіць тут кажуць. ад нас недалёка, з Біцянят. Знаў яго братоў усіх, сясцёр. Сястра яго ў нас у вёсцы замужам была. Я знаў асабіста яго. О. Мы з моманту знаёмства адразу саскачылі ўсё ж такі ў дзяцінства спытаць тады ў Станіслава, а у вас там што з патаемнай споведзю і з каталіцкім выхаваннем? Ці так все было? Тое самае, яшчэ і горай, таму што я быў і з мамкаю удваіх. Это было ўжо после 10 гадоў, споведь была, ну, я даже цяпер не памятаю, ну, пэўне, 11-12 гадоў было. І калі яна была безграмотная, только что знала на память. І вот пасём каровы яна мяне вучыла. А вучыла то, як і цяпер в основном, ну так, это пацеры там и молитвы на польском, а тады, ну что ты, набор слов і больш нічога. Мы не разумелі, што гэта, да чаго. На якой мове гэта было? На польскай. Конечно. Вот. А что мы могли разуметь? Ну, Завучвалі і ўсё. Да, завучивали, все, и тоже. Ну, неяк рано, помню, темно было с хаты, и на костел пришли, до костела уже Козловский был у споведницы, и он рано приходил, раненько. Ну, вот. Ну і все, і без ніяких же ж ні навук не було нічого, що в хаті навучить. І приступаєшся до сповідниці і кажеш, що я перший раз до сповіді. Ну і він тоді питається, ці вмієш там гета, там, ці вмієш пацери, ці вмієш катехизмы, ну, что он там уже, я уже и не помню, что он пытаўся, калі же это было. Ну, вот. Ну, пытаўся, паспавядаўся. А ты ж цяпер, кажа, пойдзеш у школу і раскажаш, што ты быў у мяне і гэты. Не, кажу, не буду казаць, глядзі, не кажы, бо не можна казаць. Цябе будуць, кажа, наказваць і будуць ругаць, не кажы гэта. Вот. Ну и все это, и с того вот и пошло так. Это. Веры, я бы сказал, что такое, ну, это так трэба было. А что мы верим, якое верим, никто ж нам не толковал ничего, как бы такой, как глыбинной не было. И даже после у школы уже взрослеючи, ну что, глянь, настаўнікі, інституты паканчаўшы, адукаваныя людзі, а моя маці не пісаць, не чытаць не умее. Вот. Ну і скорей ім верыш было. Ну, але ходили до касцёла, пабудзеш, і да хаты прыйдзеш, а чаго ты схадзіў? Ну, пастаіш. Перажагнацца, перажагнаўся, ну і адходзячы перажагнаўся. Вот такая было бы наведванне. На латыні. А яшчэ ж Увогуле нічога не зразумела. А сначала, да, на латыни, потом уже стало. Ну, так мы подросли трошкі ну. там. Імша па латыні, малітва па-польску, на споведь патаемна. Ну і Станіслав яшчэ казаў, што дзяцінства ўвогуле не было. Дык не, а якое дзяцінства? Я его не помню, як бы такого. Потому что послевоенный час, уступление ў колхозы, усе была беднота. Все были одинаково бедные, не было чего, только праца одна. Все, а тут бацька захварэў, паўгода пахварэў, памёр. Зусім еще лягло на маці, а что тая маці надта? Ну, прыйшлося памагаць, і вот і з детства у працы быў. А якой вы яе памятаеце, вашу маці? Якая яна перад вашымі вачыма? Да она, як сказать, и добрая, и очень справедливая. И не было почакай, что ах, вот я, если ей что-то не так, она тут же в очи выскажа, любому. Я не было нікога. Ці начальник, ці які, ты не прав, так и так и так. Все было такая, ну, резкая насчет гэтая. Ну и трудолюбивая, до труду была, вот такая она была. І вас прывучыла? Ну, приучала. Где и бизуном приучала, а что ведь не хотела. Хотела ще у вёску подлететь мне и ну, Аднагодкамі пайграцца, з імі была, не дзяцей было. А дзе ж у тых былі бацькі, у тых, ну, а тут трэба было ж удваіх нешта рабіць пры дому. І вот так і было. Вы адзін у яе былі? Не, я поздняе дзіцё. Вот. Маці было 39 гадоў, як мяне радзіла, бацьку 52. А маей сястры малодшай было 19, як я радзіўся. А старшай 21. Замужам была. Один племянник, который мне приходится, на 4 месяцы старэйшы за мяне. Это, которые ксяндзоў брат, бо іх у сястры Теперь распутывается у меня эта схема. Кто у кому кто. сястры 8 сыноў, и один из них ксяндзом. А и другая сестра была, и она была замужем тут у нашей вёсцы, бо тая, которая мела шмат дзяцей, была ў Копцевичах, вот, которые приезжали в вёску вы. А другая тут жила, у Карандах, тоже уже нема, вечный покой. Одной и другой. Одна 93 годы, на 94 годе померла, а другая 92 годы было. Галіна, як гэта выглядала у вас? У вас хоць дзяцінства было? У мяне трошкі было дзяцінства, таму што у мяне і мама, і тата былі. Вот. І мы вельмі дружылі з братам, таму што две сястры, яны ў мяне старэйшыя за нас. Одна вот тоже на Радыё Мария молится всегда, Ирина, а другая, што Тольятти жыве. Вот. А мы с братом, я была 54, он 56, мы вельмі дружылі. Так у нас дзяцінства трошкі лепшае было, як у яго. Вот. Можна было недзе схадзіць і пагуляць трошкі, і там усё, ну і вядома, і мама, тата былі разам. Так вот і жылі. І некалі ж хадзілі ж па танцах, не ж клубы, у каждой вёсцы былі танцы Молодежь каждую гуляла. субботу. Это хорошо было? Надта было. І добра было, лепш, было. весялей жылі, як цяпер. Бо цяпер у телефонах сядзяць. Ну там Нічога не таксама нормально ў тэлефонах. Ну не тое. А мы хадзілі за 5 і за 6 кіламетраў адны да адных і Нафуфыривались? Ну так а як? Ну, як же, конечно. Абавязкова, кажа. Да. Прическа бигудями? Всё было, Всё было. И всё было, и И прически вот были, и бигуди и были и знакомства, и все, танцы аж до. Вы паасобку хадзілі на танцы? Вы хадзілі на адны танцы, а ён хадзіў на іншыя? Ці Мы гэта былі сходились. Сходились. Ну вот, допустим, танцы в Чухнах. Ей километр до Чухнов, нам вот праз лес тут 3 километры, это ж не. Там сустракаліся. Я себе уявіла вось гэтую вот атмасферу вясковых танцаў и вот этот вот предвкушение вечера. Да. Ну і гулялі ж не гэта, што до 12. І на раніцы ўжо ідзеш з танцаў, ўжо мама і Светла? каровы выгнаўшы ў поле. Сорамна было так вяртацца, калі ўжо Ну, без не, тебя ну, корову. не, это так То было. нормально, так было можна. Так было прынята. Всё. А ў які гэта было дзень тыдня? Это было ў суботу? У суботу. У суботу. Субота была всегда. Это уже была субота. Ну так, мелі права ў сэнсе. Хадзілі ў суботу ўжо ўсё. Ну, а тады ў нядзелю трэба было і да касцёла ісці, калі там гэта і так было. Ну і тоже, а Ну, тады ўжо як і І на працу уже працавалі. Што з таго укладу вось таго жыцця, што там было такого хорошего, што, ну, варта было б, каб засталося? Молодость. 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 Вот Дружба. Молодость. Дружба, Дружба такая вот уся, между самими, между Так, як то там больш была. И 15-16 человек одни с одними дружили, ходили. Не, ну, письмами, если что, не было ж телефонов, письмами перапишешься, нехта прислал письмо, нехта что. Вот это было, ну, идут с танцев на Живое танцы. общение, не телефонное. Ну так, на жаль, тэлефонныя тэхналогіі сучасныя, яны і наблізілі людзей адзін да аднаго, і аддзялілі. Дзіўна. Вот. І то, і то. Поменялася, трошкі поменялась обстановка уже все. Ну и вот так вот. И так и дожили уже мы и до взрослых годов. Что еще? Ну вось вы яго калі ўбачылі, вы адразу зразумелі, што это ваш чалавек? Не, што, дзе ж там яшчэ не. Не, зразу. Што яму давялося выдумляць, каб на вас как-то А нічога вы звярнулі на яго такога, мы увагу? так зналі ще ўсё, нічога і выдумляць не трэба было. Ён да мяне прыглядаўся. Я знала, як да сястры прыходзіла, знала, што ён неблагі хлопец. Суседство, да, Толькі это принято. Толькі суседство і Было тэлевізор. прынята. Собираліся у адну мужчыны, там і жанчыны, у кого не было телевизора, вечарам ідуць, собираются, посидят. Это ж было, ой, телевизор, это ж было. Они Это собирались, чудно и в карты играли, там не у грошы, а там просто так, как человек час. у хату соберутся, где телевизор. Нават у там. будні дзень? Просто. Даже И у будний день вечерами, особенно Всё. зимовыми, все. Да, як уже О. летом, так да. А А як вечарам. лета не было, калі. Ну, гучыць на самой справе вельмі утульна. Да. Супольны вечар з суседзямі за тэлевізарам і за картамі. Да, вот так у вот карты было. І Собирались. так і праводзілі время. Ну, тады нешта ж ён надумаўся. Чым ён вас так? Чым быў, как Здзівіў. сказаць, не піў, не курыў, не гуляў. Обыкновенный такі вот хлопец быў. Ну і вот нешта ж прыйшлося, былі і хлопцы, ўсё, ну вот нешта прыйшлося. Зрабіў мне, як это, предложение, ці як сказаць по-беларуску? Прапанову. Прапанову. Я подумала, подумала, ну, кажу, добра, напишу. Написала, дала согласие. Ну, вот и все, и вот так и это. Станіслава, і з чым яна вас скарыла так? Чым, што ў ёй было такое, за чаго яна была самая лепшая дзяўчынка ў свеце? Вы знаете, Бог яго знае. Я добра знаў Толькі гэта. сям'ю. Вот так вот. Знаў, І знаў бацькоў. знаў сястру, знаў бацькоў, знаў яе. Добра. Ну, так Людзі спакойна добрыя, так это всё. чаму не? Гучыць спакойна. Ну, А жарсць там, страсці, не ведаю. ну, Ну, вот и наверное, такого нічога і не было таких. Как Ну, вот. страсти там якія былі, там что, вот так вот. Было калі-небудзь шкадаванне за той зроблены выбар калісьці? А не было і часу і шкадаваць. Не. Такого і не было. Вот надо так, вот и живем, и все, и. Ну, я ведаю, што кожная сям'я раз-пораз да ўсё ж такі крычыць адзін аднаму: «Ат, разведуся з табой я». А, не. Ат, Нет. вот. Это что разведуся, то не так покричать, дык вот калі на один, то я ему не уступлю, то он где-то там, что бывает, Ну, не это ж прав. жыццё А всяляко. что, вот, говорим, як на исповеди, что ни он мне ни разу не сказал про разводимся, и я ему ни разу не сказала, что мы разводимся. Никогда. Позловаться, позлуемся, но про разводы не. Никогда. Вот говорю, як честно этого было. І злавацца. Яна, можа, любіла і даўжэй, а я надта, я вот тут зазлаваўся, прайшло паўчаса, мне ўжо ўсё. Я должен общаться. А яна тады яшчэ. Калі гэта было, кажа. Я ўжо і забыў пра гэта, што было. Такія вот. Якая ў гэтым усім формула шчасця сямейнага атрымліваецца вось у вашым выпадку? От Простота? в нашому выпадку, я считаю, мы давяраем адзін аднаго, ценим адзін аднаго, уважаем адзін аднаго. Вот это вот и есть. Вот это вот есть в общей сложности, это и любовь, и все на свете, и уважение, вот ценность и доверять. И вовремя адзін аднаму прабачыць. Ён ніколі не казаў прабач. А я, можа, калі там і скажу, ну але гэта было. Ну, саме даўжэй да вечара. А вечарам усё само сабой, усё, як і не было нічого. А ўжо як паявіліся дзеці, дзеткі падраслі трохі. Мы пры дзецях не мелі такой магчымасці і не хацелі паказваць дзецям, што мы някую маем якую ссору, як там што-небудзь мы не ладзімся. Так, Раскажыце яшчэ пра выхаванне дзяцей. Дзеці вашы выраслі хорошыя. Хорошие. І дзякуем. Нарадзілі вам хорошых внукаў. Нарадзілі хорошых І внукаў. што за цуд такі? Як вы гэта зрабілі? Вот гэта і не знаем, як это зрабілі. Вот у нас нарадзіліся ў 75 годзе у снежань, студзень наша вяселле было, а у снежні нарадзіліся наши первыя двойняшкі, Ваня і Марына. Ну и вот, и даже и не знаем, и выросли, и дзякуем Богу. И до костела, и возили, и все, и были якія дзе святы. У нас и что еще вот ідзе традиция была такая, пакуль мы жылі со свякрухай 8 гадоў. Свякруха з нами жила. Я пришла сюда, в эту хату, и мы жили 8 годов. Мы ни разу з ей никогда не поссорились. И она что-нибудь там и навучала, и она благому никогда не навучала. Что-нибудь скажет. Я тихонько зрабіла, я пошла. Было такое, что поехала там, трэба было по делам в магазин ехать, а что ты, девка, без хусткі поедешь? Я взяла в шкафу хусточку, зашла, завязала, я ее сняла и снова приехала на самое место, одела и пришла в хату в этой хусточке. И вот, как не было. А что рабіць было? И никогда, ніколі мы з ей не ссорились. И, конечно, як она мне помогла детки годовать, потому что двое маленьких и привезла до хаты, я не могла з ними справиться. Весна, уяўляю. Зима, не было памперсов, не было жганой теплой воды, не было машины стиральной. И она мне помогала годовать детки. И она даже во Ваню была узяўшы, и он уже почти до года, и она его и нянчила, и вночи, и кормила, все. Добрая свекруха была, одно дело. Конечно, как я ей не стала, и она я тоже за 3 дни, она вот уже 40, 44 годы будет, як її нема. Конечно, тяжко было. Мы даже не уяўлялі, что мы будем, як мы будем без яе жить. Даже есть и варили, и то прыйдешь: «Мамка, а як трэба гэта? А сколько трэба, можа, соли трэба досыпать, можешь, там что-нибудь». Вот так вот даже было. Вот. Ну и она с нами гнялася и допомагала, сильно добре допомагала. А потом уже я ей не стала, вот як свята, ці каляды, ці Пасха, мы должны были зрабіць у хаце свята, прийти з работы, зрабіць у хаце свята, дети малые, там по 5, по 6 годов, их там садим, не было еще ни мотоцикла, ни машины у нас, садим, конь был, на коня, едем до моих бацькоў. Там и сестра со своей семьей, мы со своей семьей, брат со своей семьей, и это у нас, вот это вот наше свята. Все, подходит 11 часов, мы своих детей у воз, ці ў коляску, мотоцикл, як там уже потом было. Все, едем, там по той вот дороге, як вы ехали, едем прямо у костел у Бароны. Ну, а Уночі. потым, як Яны сталіся, бо заснуць, усё і гэта. Ну і ўсё, і так вот і яны прывучалі, прывучалі. Ну не скажу, дзякуй Богу. І цяпер і одна дочка, і другая, і сын, і нявестка. Усе яны ходзяць да касцёла, усе знаюць Бога. Дзеці ўсе хрышчаныя, унукі ўсе хрышчаныя, сколько, чацвёра у Баронах хрышчаных. А тады ўжо хто там, одно, двое ў Смаргонях, одна ў Мінску. Вот так. Часам кажуць, што дзеці — гэта Другі сэнс жыцця. У вашым светапоглядзе гэта так ці Так. не? Так. Так. Гэта сэнс жыцця. Это так. Так. Мы для іх живем, яны для нас, яны радуются, что мы есть, а мы, вот приходя свята, если кого-то нема, вы знаете, як это тяжко. Так тяжко в сердце, так тяжко. И гана переживаешь. Но як приехали мои дети, все собрались, у нас 18 человек, мы собрались, два столы, у нас уже все взрослые, у нас уже двух столов не хватает разложенных. Нам уже дедушка сделал ставку. Вот тогда вот эта вот радость. Все. Я говорю, дети, это те на день рождения, хоть колено съезжается, приезжает. Я говорю, дети, вы самый лепшы наш подарок, это вы. Есть сэнс. Есть, есть. Ну и дети, ці нам что надо, ці не надо, не скажем, и невестка, и зяти, и про дети свои. У нас все единое. Пока все единое. Что дальше будет, не знаем, что нам даст Бог. Но за это каждый разок идем у костел, я каждую недельку, каждый, як только бываю, иду до Маточки Боской. За это раней молилась, как бы все добро было, и теперь. Приходим вот каждую недельку сходу и едем мы в 8 часов, начало 9 с хаты выезжаем, там что он уже звоня звонами этими большими. А я иду туды до Маточки Боской и дзякую за прожитый тыдзеньчык, даю под опеку усіх своих детей, унукаў, родных. Теперь уже вот почти 6 годов наших радиослухачоў. Маточка Боска, суцяшальніца, дапамажы. Кому тяжко, кому самотно. Вот так вот. Вот так вот, дзяўчаткі, праходзіць яно у нас. Што у вас за прафесія ў жыцці? Сяляне. І толькі. Ну так, Гаспадарка сельская, і гэта ўсё. Да. Так. Тут еще у меня вот был вот гравийный завод, вы приезжали, я рабіў гравийный завод, и я 7 годов прорабіла на гравийном заводе. Вот было. А што трэба было рабіць там? А все, там мазы загружали, но я была як учетчиком, я писала там. Путевки выписывала. Так сложилась моя судьба, что меня мама за 3 дни умерла в 68 годов. У нас остался на руках папка парализованный. Приехала сестра, поглядела полгода, 1,5 года. Тады поделился союз, поделились на этой республике. Там мои дети остались. И вот мы ее отпустили. И мы забрали. И он у меня согласился, меня стач добрый. И он согласился, и мы моего татку забрали сюды до хаты. І мы яго 14 гадоў і 2 месяцы даглядалі. Я на работу ні на якую на працу я не могла пайсці, потому что яго трэба было і падняць, не адвернешся ад посадить. яго, ляжачы чалавек. Лежачий был, парализованный, правая вся сторона, потом отняли ногу ему. Там уже такое вот, надо было его, и не разговаривал ничего. Вот зато и у нас были и все и ксяндзы, и все. Может, Ну, приглашали Да, може, до так сповіді, сложилося, може, і нам ще більше навертання вот это вот дало, вот это во, усё, потому что все і ксяндзы нам усе спачувалі і видели, як нам гэта лёгка, як нам, бо усякія моменты былі, і здаралася такое, что і паміраў, і пры нас, а потом аджываў, вот такое вот. Это вельмі цяжкае выпрабаванне, вельмі. Вельмі цяжка, вельмі. Як ужо ён адышоў у вечнасць, і наш вот Люцыян як быў, і пайшлі ўжо да яго і сказалі, што памёр, каб ужо пахароны былі. Ён сказаў: «Ну, аджылі вы, а яму пан Бог адкрыў браму, яму зразу ў неба». Бо ён адгараваў. Цяжка было. Хаця і быў, і цяжка было ўсё, ну, как сказаць, як яго не стала, я месяц часу, мне вельмі цяжка было. Колькі вам было год тады, Галіна? 40. Не, не 40, 50. Вот калі гэта гісторыя Як з такім зрабілася служэннем мне- пачалася і калі яна Я скончылася? вот як мне было, мамка моя адышла ў вечнасць, мне было 38 гадоў. Мы яго да хаты забралі, мне 40 гадоў. І я вот ужо 40 гадоў кінула працу, і я сядзела ў хаце з ім. Вот. А это было, и надо, трэба было и на ночь по 12 раз устать, и днем, и натирали уколы. И такое было, что на ім и давление научилась на своим тату, и давление мерить, и уколы давать. Была суседка тут такая вот рядышком, бабулька, невестка померла молодая, а яна сын, ей уже 90 годов было, и тоже летала там. Далей мужчина лежал тоже после инсульта. Лето, зима, сядаю на велосипед, свайго адлячу, сяду ляту до бабки, бо трэба бабцы зварыць і прыгатовіць і паесці, і що я. Ну што мужчына можа, я яе ляжачую пакарміць. І вот ляту да гэнага там, і вот так кружком. А потом яго сястру даглядалі шмат гадоў. Вот так, дзяўчына. Станіслав, а вам ніколі не хацелася сказаць: «Ну што ж такое, уся наша жыццё, дзякуючы тваім намаганням, тваім родным людзям, вось нам так оно Ну, по-видимому, так, упрыгожылася»? так пришлося по жизни, такая пришлося, судьба, так так, пришлося, это трэба ж наверно. усё пераносіць, ну як же. Но все равно это было с Богом. И, ну, нам сильно-сильно як мне сильно дапамагае наша Маці Боская, Дарунская. Сильно Ну, дапамагае. не ж, силы ж Вот. нехта дае, ну так же. Бывает, И бывает, дети, не не заўсёды скажем, ўсё. и дети относились до деда, и тоже. Марина меней, потому что она просто, яна невялічкая, слабейшая, она просто не могла яго звалодаць, Приподнять. посадить. А ён плотный был такі. Ну. Але ж А оставались. Наташа, которая молодейшая, она высокая, она про хлопца разговора не было, и он спокойно там Нам что же окружит. трэба было отворачиваться где-то, если Ну. дети оставались. У нас не было такого. Все мы вот этого боской помощью. Божьей И даже вот теперь вот приходятся уже вот эти годы, уже сколько мы, вот 3 годы уже, четвертый год, так мы не маем таких вот уже у нас. И только я думаю, как мы справлялись, как это вот мы справлялись. Ну, значит, Боженька помогал нам. Якія яшчэ выпрабаванні вам прыйшлося прайсці паасобку і разам? Ну, бо выпрабаванняў, я уже паглядзела, было. Было. Ну, Были всяких, выпрабаванні, были выпрабаванні. И я лежала в больнице, тоже сказали, 51 год было, трэба было операцию зрабіць, сказали, что неважные дела, еще. Ну, а потом еще вот я уже 21 год живу, все, дзякуй Богу, добра. А просила яго, Стася с больницы звонила, просила яго: «Сходи дома». Я только так: «Матушка, если Боженька, если у ваших этом есть такая магчымасць, поможите вот еще нам прожить и еще с детками порадоваться все». Ну, значит, услышан, пачутыя наши были молитвы. З ім здарылася, тоже была операция ў часе ковіда. І ў больнице падхапіў ковід. Цяжкае было становішча, вельмі цяжкае было. Вот. После операции. І пасля аперацыі ковід усё. Але тут тоже. І он у камітэце быў, камітэт, і ксёндз ужо во Павел, і за камітэт заказывали мшу, і мы маліліся, на Радыё Марыя маліліся. Ну і такі папаўся доктор. Вот. Сказал: «Я тебе на ноги поставлю». И вот поставил уже, дзякуй Богу. Ну что, это не цуд, только цуд Божий. Сам хирург, который рабіў операцию и лячыў и от ковида. Никуда он не выпустил своего отделения, только перевел в одиночную палату. Вот, И так всё. вот. Вот як же ж не Ну, я цуд? кажу, Тоже цуд. мусі этому старому ўсё капут будзе. Не, кажа, я тебе на ноги поставлю. Ну і дзякуй Богу, і дзякуй яму. Ну, всё пока так вот. Усяго хватае ў жизни, усяго. І добрага, і благога. Ну, за ўсё дзякуем Пану Богу. Только. Я хочу уявіць сабе такім сучасным маладым чалавекам, амбітным, такім вельмі сучасным, які там глядзіць вот в тэлефоне, там все робіць, і у яго уяўленне аб тым, што такое прафесія, гэта, напэўна, какой-нибудь блогінг ці штосьці сучаснае, праграмаванне і гэтак далей, гэтак далей. Спыталася у вас пра прафесію, вы у голас хорам сказалі, што гэта сельская гаспадарка. І я уяўляю сябе яго пытанне: а што, сельскай гаспадаркі гэта хіба дастаткова для таго, каб быць шчаслівым і рэалізаваным у жыцці? Ну, адно з таго, таму што чалавек павінен працаваць. Гэта яму прыносіць і задавальненне, і прыбытак. Як не будзеш працаваць, нічога не будзе. Вот. У нас саміх было і даже па тры каровы было. І спраўляліся, і дзеці памагалі, ну ўсё. Дзеці ў нас прывучаны з маленства да работы былі. І яны ўсё ўмеюць, усе знаюць. Все знают. І хлапец, і это, ці за плугом, за конем, гэта нема праблем, любую работу. Вот. Важна, якая праца ў чалавека, якая гэтая работа, ці важна, чтобы яна просто была? Ну, Яна каб была і каб чалавеку прыносіла задавальненне. Бо як будзе чалавек рабіць і не любіць яе, яна нічога не прынясе чалавеку. Не главное, што якая работа, ну главное, каб чалавек яе просто не то любіў, уважаў. Мне гэта патрэбна, мне гэта трэба. Значыць, тады і плён будзе, і задавальненне. Это быў такі вясковы прыдарожны крыж, типа капліцы. Тут і лаўка ёсць, і можна было і тады зайсці, пасядзець ці памаліцца, ну, ці даже перадыхнуць, каля дарогі стаяла, тут гасцінец быў. А тут фігурка во была, і тут была фігурка. Керамическая была фігурка, нема, паціралася, яе цяпер нема. А што наверсе крыж, ён і цяпер ёсць, і пры гэтым дзеравянным крыжы ён прыбіты, фігурка ўсё ёсць. А было вот такое. После яно развалілася, і где-то ў 66 годзе. Ремонтировали, но уже не было оббивания, уже только поставили столбы, крыша была, подремонтировали, а после уже как развалилась полностью, ну, поставили крыш, обгородили, ну, а тады вообще другі крыш теперь поставлены, это то только сосед жил, и я поехали, вырезали, возил я обрезать у Ардаши на пилораму, и теперь гэты крыш стоит. А было вот такое вот, вельмі такое. І такого нігде я не бачыў я больше нигде. Вы шукаеце сабе яшчэ дадатковыя заняткі, ну, напрыклад, в касцёле. Чаму вам дома не сидзіцца так спакоя? Ну, так Ну, гэта ж наша сям'я, наш дом. Касцёл — наш дом. Так и каждый ж должен свою унести помощь для касцёла, это для касцёла, для сябе, бо мы ж туды самі ходзім, і мы сабе создаем утульное место, и на уборку ходить І ходзім, перед на святами, якія ідеі. обкашивать, а обкашивать вельмі много. Там Всё. Увогуле. У нас тры пары такіх ёсць. Потым дапамагаем усё і ў касцёл убіраць, і перад святамі, перад калядамі, цяпер во хадзілі, ўсё, і дарожкі мыем, і сцены, і лаўкі, ўсё. Ну, а мы пока ходим, значит, трэба Раз ісці. робім у хаце, ну, так а чаму ж там не пайсці, не зрабіць? Хадзілі вы перад, як ужо перад каранацыяй, так было, і пясок расчысталі, разраўноўвалі, ўсё Ну, так рабілі. там это и часто ходили, Ну, бывает, там конечно. ужо было, як на работу хадзілі. Але ж нам задавальненне было. Мы же готовились до этого. Ну. Я зараз зноў уключу таго чалавека сучаснага, суперсучаснага маладога чалавека, у которого ўсё ёсць на адлегласці аднаго пальца да смартфона, і можна ўсё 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 все пытанні павырашаць, і, напэўна, яму і не трэба нават той касцёл, таго пана Бога, бо і так усё добра і уладкавана. А як яго пераканаць, такого чалавека, што, ну, трэба ісці ў касцёл і шукаць там адтуліну для сябе, што гэта абавязкова трэба? Цяжка, але цяжка. Гэта, напэўне, трэба чалавек, каб як сам. Сам. Если ён сам не дойдзе, ніхто не паможа яму. Ну, але калі Не б у вас заставили. было магчымасць вось зараз какое-то такое слово сказаць са свайго пункта гледжання і з вышыні свайго досведу жыццёвага, і так вось, каб гэтыя словы уляцелі кудысьці вот в інфармацыйную прастору, у вечнасць, і дзесьці спаткалі свайго адрасата. Чаму трэба гэта? Бо стаіць жыццё вечнае там. І трэба задумацца Я пра бы, гэта. можа, просто верыць у Бога, это верыць самому ў сябе, што ты на нешта спасобны, ты можаш нешта зрабіць. Бог то жыве ў нашым разуме, у нашым сердце, у нашым паняцці. А ежели ты ничего не понимаешь, ты не живешь, ты существуешь человек. І гэта трэба, каб чалавек сам сабою дайшоў до этого. Як можна взрослому чалавеку растолковать, что это? Ну, вы казалі, што калі вы былі дзецьмі, то не ішла гаворка пра шчырую гарачую веру, а была гаворка пра тое, што ты выконваў там загады бабулі, матулі, там малітоўныя вывучваў формулы нейкія. А калі вось у вас асабіста гэтая вера і прага касцёла прачнулася, ў якім моманце вашага жыцця? Ужо, А яна вот так это сама по себе с уже часом, вот уже потихоньку, где-то 20, потихоньку. Вот там, Вот. 20 годов, вот там уже она пошло по-настоящему. Не, более. Ну, уже як и поженились. А, ну, так а сколько ж там и более? 21, а... Так вот. Ну, 21 як мне было. А, Вот. возраст. Вот, да, таки вот так вот, и оно уже тады и пошло уже больше, больше, больше. Вот когда уже стали бацькамі, вот тогда уже пошло. Чаму будешь учить дзяцей, если ты сам не можешь Ну так. своим примером? У нас, Трэба перш, найперш. Сын и то казаў, як только стали вучыць гэтыя пацеры. Смерти нашей Амон, это вот так заканчивается. Я гэта говорить не буду, бо я хочу жить и не хочу помирать. И гэта говорю. И все, як только дойдзе, все гавора о смерти нашей Амон не говорю, бо я хочу жить, я не буду помирать. Вам цяжка было патлумачыць дзецям паняцце смерці? Ну, мы так особо и не тлумачылі. А пытання такого не баяліся сустрэць, што да вас падыдзе ваш салодкі малыш і скажа вам: «Мама, что мы умрем? Или ты умрешь, или я умру»? Такого не Ну, памятаеце? как-то, Ну, как-то так, и такого вроде и не бы. было. Вот тогда же свекруха помирала. У меня Наташа, вот наша меньшая, и она боялась подойти, вот лежала вот это вот, да, это, Ну, сильно яна ж боялась маленькая подойти. была яшчэ. Малая была, и она там, так вот она боялась подойти, а так, 2 годзікі, трэці годзік ну быў. вот так вот не скажу, як там, так не особо не толковали, именно сами должны уже подойти. Ну, подошли к этому еще. Хацела яшчэ запытацца у вас пра старасць, пра ўсведамленне свайго веку, свайго ўзросту, какое-то прыняцце яго і ну, не ведаю, как можна з гэтым даць сабе рады, тым, што ты ўжо дарослы, зусім дарослы. Вось. І што, можа, часу не так шмат наперадзе, як яго ўжо было. Дык яго ж, напэўне, не так шмат. І мы ж не знаем, сколько. Вы от этого сумуеце? Зараз мне слухачы Не, скажуць, такія а глупыя мы пытанні как-то и не задаюць. Не, Ну, это, вы знаете, это не глупое пытанне, это Ну. довольно такое серьезное пытанне, который человек, ну, а мы ж на гэта родились, на гэта живем. Мы ж знаем, что придет час, и мы ж Прыйдзе час, это уйдем. хорошы будзе час, але Ну. у хорошым часе спаткання з панам Богам ёсць і мінусы. Так это ўсё ясно. Але если мне отмерено столько, значится и все. И мы с этим согласны. Мы уже, дзякуй Богу, мы прожили довольно-довольно хорошую и долгий-долгий отрезок часу. Долгий век. Долгий век. По сравнению с моими бацькамі. И с моими Мой тоже. И мы 62 гады, 63 год был, адышоў да вечнасці. Маці 72, 73, на 73 годзе. Так что Вот. с этим даже и не задумайся, надо будет, значит, надо будет. Только просим Боженьки, как не дал долгой лежачей, такой вот лежачей смерти. Ну, надта цяжка долгой. дзецям. Надо, обязательно надо пострадать, погоровать, усё, но только как не надо долго. Так как я, испытавши свое вот это вот уже 14 годов, то я не хочу, чтобы мои дети, яны и так натягались, дедушки, а каб еще за нами. Вот этого вот. А что придется? Ну, значит, так надо. И тоже вот, як и коронация у нас образа была. Ну, тоже же был цуд. Ну, такія рэчы, Хочу вот такія рэчы рассказать. дадаюць ім імпульсам, мне падаецца, такой прагі жыцця. Так. Ну, раскажыце пра гэта. Вот, знаете, что як было? Вот я и расскажу, аж теперь вот даже просто першым, як и вам. Когда нам объявил Александр Кашкевич, что на следующий год у вас будет коронация образа Мати Божией Барунской, вашей уже. Я стояла у костеле, тут и жанчынкі, у меня просто слезы аж потекли, и только стою и думаю: «Маточка Боская, если это возможно, Боженька, если это возможно, дайте, чтоб я пожила, Дожить и увидеть и гэта. увидеть. Мы нигде не были, мы нигде этого не видели. И если это Ну, у это ж вашей не часто силе, бывае если такое. это у вашей силе, потому что как нам хоть увидеть, як это робіцца». Вот. И это было, ой, год часу, ой. И даже и у хаце говорили: «Як же это мы доживем, ці не доживем, ці доживем, ці не доживем до гэтай коронации». Ну и пришла гэта час гэты, і гэты прайшоў гэты год, і час гэтай коронации прыйшоў. Ну ўсё, і мы так это свободно, ўсё довольные, ўсе ўжо і прыбылі, і ночное там, і ўжо і на раніцы прыйшлі, мы нічога даже і не зналі, што гэта так будзе. Заходзім у касцёл, жанчыны кажуць: «Вас шукае ксёндз Павел». Кажем: «Ну что такое?» А ён ужо вот больше 20, сколько, 20, Другі, 22 год. Як закрыстыянам, ну, дапамагае там всё время, это яшчэ пры Люцыяне было, і вот так это, ён там і звоніць, і грошы там, ну, што надо, і што трэба, то я роблю. Я говорю: «Так можа цябе, можа што?» Зараз ён і пашоў, я ж не пашла, ну чаго ж я пайду, блядь, ну якіх ён мае, ксёндз Павел, да мяне нейкія дзела, уже як да мужчыны. У гэным часе, там яны як ксяндзы з'язджаецца. Ён кажа: «Ідзі ты, — кажа, — і кліча ксёндз нас». Прыходзім, ксёндз Павел аб'яўляе: «Вы будете нести короны». Я сходу так, не готовившись, не все, кажу: «Ксёндз Павел, так а чаму мы, а маладзейшыя?» А ён кажа: «А я так рашыў, будуць несці старэйшыя». Вы представляете, а я была, приехали ў 9 часов, у 12 мша, мы заняли место, мы уже сели, я и сумочку поставила, все там, и это Вова. И что? Я говорю: «А як, что, якія?» Завёл нас у закрыстую, яны лежат на подушице. «Вы гэтыя короны будете нести». А где ж там пробиться? А народ уж, людцы миленькие, ж ничего ніякага. Ну все, узяли, ну пришла уже гэта становиться гэтая процессия. Сначала гэтыя клерики становились, а ксяндзоў уже был як 80 под 90 было, гэта ў очередь уже становились. А нам дали, я взяла гэтыя короны, вы не поверите, у мяне руки тряслись. А что у меня ў сэрцы рабілася? Я не знаю даже, что з нас, з усіх, з усей парафіі, так вот здарылася, что выбраў ксёндз нас несці гэтыя короны. Я ішла, ноги подкасывались. Вот. Дошли, мы уже стали, а тады мы короны несли, и за нами шли біскупы. Вот уже гэта Вова. А там потом уже тлум народа. И вот мы занесли, подали туды до алтара, занесли эти короны, я уже подала, узяла. Все, я уже выйти туда, из-за вот этой вот загородус, как у нас называется, вот эти городусы, я туда уже не вышла. Вот тут во фотографы стоять, и я же Один первая, и одного. он вторые. Вот мы стали. И стою и думаю, и я была там более 2 часа на мша, я все увидела, як ты одяются короны, я делаю что? Ну скажите, что это был не цуд. Я так просила Мать Боскую, что поможите, каб як я могла увидеть. Я увидела, и на, вот вам и цуд. Дети зрабілі нам здымак на память. Вот говорите, и что ни того, ничего не бывает. Я, ну, першы раз. Ну і, напэўна, адзіны. Ну, напэўна. Напэўна. Ну, наўрад ці такая яшчэ будзе Ці будзе магчымасць такая кагосьці магчымасць. яшчэ каранаваць такім Ну, вось чынам. Але ж это Вова, а ён уже потом, бо он ходил, вот собирая в эти уже афяры, ходит, так он через закрыстую, и там уже пошел только, а также не было возможно выйти. Все, вот за нами шли, была зроблена стежечка, и все стало, и вот матушка Боска каже: «Вот углядайся, як мяне карануюць». Класна. Классно. Очень Она у вас классно. такая миленькая, вось, і не, миленькая. Она смутненькая. Она такая ну, смутненькая, миленькая, такая какая-то такая вельмі ну. кранальная. Сёння мы глядзелі на яе так уважліва, з Ірай падышлі. Вось, вельмі. Даже было Шпинска, Яніна просила, когда у яе унучок родился, что: «Галина, подойдите до Матушки Боской», запаливала свечечку, ходила, просила. Лично мы, вот наша семья, мы яе уверовавши. Даже вот и дети, это надо будет, они даже и гроши наскладаются, и несмотря, что они у Сморгонях, у Минску живут, они тоже идут. Приезжаете, да, идут до Матушки Боской вообще. Як выглядае ваш такі звычайны дзень? Сходу, дзякуй Боженьку, что проснулись. Дзякуй Боженьку, что вышли на двор, перажагналіся. Вы это разам робіце? Нет, Не. Хто калі ўстае? Хто Я калі. обычно скорей устаю. Я бываю еще трошкі позднее встаю. Вот. И, вот. И И, всё. И дзякуй Богу, что я вижу свет, что мои ноги идут, и что я нешта думаю, голова робіць, что я нешта думаю рабіць. Мяне паднімаюцца ўжо шмат гадоў. Такі вот, ну я сам сабе увёўшы закон, правильный ён, неправильный, я не знаю, но ён мой. Вот. Устаю, одяюся, выходжу на улицу. Маю пражагнацца і згаварыць «Ойча наш». Гэта абавязак, падзякаваць Богу, што я пражыў. гэту ночку і дай боженька шчаслівы дзянёк перажыць. Шмат я не прашу, аднаго дня. Вот такая моя привычка. И более уже там пошел рабіць. Ну, гэта як выйшаў, гэта первое. І не ў хаце нічого, я мушу на улице помолиться. На ўсход солнца, нараджэнне новага дня, ну, А далей што? Ну а далей уже. Гаспадарка вон. А далей ўсё як Зрабіць. Зараз у 10 часоў Смотря ранішняя, ўжо якая пора. 6 гадоў. Зараз у 10 часоў ранішняя малітва. Зараз нешта паляцеў, зрабіў, зараз ужо глядзіш, і без 10:12. Зараз у часу опять ружанец. Там вяночак да Божага алтара. Ды ўжо ідзём і зноў. Нешта робім ужо такое. А бывае Ну, такое, нет, што цяпер трэба, хозяйство то невялікае, значыцца, так што там ака? телефон у карман, і бывае срочнае, на хмара находзя, трэба і сена было звесці, усяго ж было, як было. Цяпер у нас уже няма хазяйства ніякага. А раней Ну. як было, трэба гэтае. Ну, мы ўсё роўна з Радыё Марыя. Я тут не магу не спытацца, дарэчы, пра Радыё Марыя і яго ролю ў жыцці чалавека. Нам яна на данный момант сильно дапамагае. Што мы маем, ні ў тэлевізары не сядзім, нисколько, а мы з Радыё Ну, Марыі, это і не ўсё ж вот отказываемся. все говорят, что супольная молитва. Мы вельмі радуемся, мы не перечисляем то, что я того, того, того. Мы всех помним. У нас список составленный, когда тыжник же 130 было. Это теперь уже стало по-другому трошки. А когда вот гэных усіх. Мы радуемся, як ёсць за каго парадавацца. Кто-то нарадзіўся, кто-то ажаніўся. Ну, когда якая у каго нядоля, вот кажется, вот паляцеў бы і дапамог бы яму, вот паляцеў бы, дапамог бы. И вот ўсё вспоминается и думается, зараз дзе да каго возможно звоним, ну что нарабілася, як зрабілася, что там где-то. Вот так вот. Вот таким у нас. И оно теперь нам поддае. Вот и моя тетя, ей уже 90 годов было. І яна з Радыё Марыя устае дзень-ноч. Моя сестра дзень-ноч з гэтым Радыё Марыя. Яна одинока уже сталася, дзеці усе раз'ехаўся, муж памёр, яна адна. Вот і Радыё Марыя. Вот было цяжка пражыць гэтыя 3 тыдні. Цяжка. Ну, але добра, што надумаліся, што гэта вот было вот так вот. Ружанец не знік. Вот так. Ну, писали ж інтэнцыі. Ну, писали інтэнцыі так вот, але вот у нашым жыцці, асабліва вот на нашыя, вот такім вот ужо сталым узросце вельмі добра. Калі б жыццё яшчэ раз пражыць занова. Ну, па-першае, ці хацелася бы занова пражыць жыццё? А можа, і не блага было бы. Я і не проці. А ты? Немагчыма гэта. Только што немагчыма. Ці ёсць штосьці, што трэба зрабіць па гаспадарцы, але рукі не даходзяць? Ой, много чаго. Ось, але ўсё чакаеш, пакідаеш на пошле. Што яшчэ надзеешся, што будзеш жыць, хадзіць, працаваць. Ну, дык вот усё на пошле. А як будзе? Ну, давайте падумаем, які план на заўтра ёсць. Заўтра, калі будзе пагодныя условия, трэба будзе навоз вывесці на агарод. Так і по плану. А які будзе план? Будем жить, будем видеть. Ой, што на двары? Ой, много чаго на двары в мяне планаў. Надо цвяточник вот сделать, такі хоча газонный сделать Марина там. Усяго акультурыць, усё, всё надо. Много чего. Колькі задач вы себе ставіце на дзень? Ну, одну то точно, а то и две бывае. А бывае такое, што стаў выконваць тую задачу, якую запланаваў, а рукі самі залезлі ў іншую? Бывае, и часто, и густо. И часто, и густо бывае такое. Только, о, ёсць таких. Часто бывае такое. Хацелася б что-нибудь добавить, дадаць ці убавіць з яго, з гэтага жыцця? Што бы дакладна хацелася заставіць у ім і чаго можна было бы, ну, как-то поменьше? Поменьше. Ну, але ж было время такое, поменьше, как они. Ну, хозяйство, можа, паменшае было, каб меней такога рабіць. Но так жылося в моладасці нам, ну, як сказаць, ну, добра жылося. У яго радня вялікая, у мяне радня вялікая. Мы более як 60 свадьбы, вяселляў адгулялі. Не Вот. считая, Это как-то шмат. Это как-то не шмат. считая хрысцін. Не считая проводаў, якія во гэтыя праважалі ў армію, гэта ж цяпер дык уже не, а раней жа ж гэна ж было, госці ж, всё гучна, гэта гавара, не гавара. Бо гэна была вясёлая жизнь. На адныя выхадныя собираешься, на другие уже зноў готовишься. Цяпер скучней жыць. Только что цяпер мы радуемся дзецям сваім, унукам сваім. А дарэчы, вось кажуць, што внукаў ты любіш больш, чым дзяцей. Гэта праўда? Праўда. Прабачце, дзеці. Прабачце, гэта прабачце, дзеці знаюць, дзеці ведаюць. Мы іх любілі, сваіх дзяцей, по-своему. По-своему, так, як бацькі. Но когда появляется, вот особенно первый, вторые и последний, там еще идут. Мы теперь до сегодняшнего дня, мы с внуками экзамены сдаем. Все, переживаем, и уж молимся за этих внуков, все. Мы по сегодняшний день. Сдал экзамен, должен отчитаться сходу. Да, звоня, все, что смс сдал должна зачет, прийти, смс, что я сдал. Экзамен. Все, я Мы пишу, молодец. Ну, Які рэцэпт добрай бабці, добрага дзеда? З чаго яны складаюцца? Не знаем. Наверное, чувствует любовь. Вот это вот, что вот мы их кахаем, мы их рады Любовь, им. уважение. Что мы Такой бяды, радуемся. Яны знают вообще, что мы радуемся. Что яны маладыя, што яны яшчэ не ну, але уважать трэба як чалавека. Без уважения тоже не. Джані ўсё унук. Кажа: «Мы ўжо старыя, чаго ж мы паедзем?» Во осенью было вяселле. «Чаго ж мы паедзем, мы ж ужо старыя, мы не будзем». «А як вяселле без вас будзе?» Всё, и Ну, мусілі- праўда, як? Ну, мусілі ехаць. Вот так вот. А вот еще хочу показать. Мы ж тоже еще в 91 году ездили на спатканне в Белосток с папом Яном Другим. И вот это вот, трымаем билеты на память. Там же тоже народа. Як Ой. это? Як это вот было? Поехали тоже, детей выкинули в хате на трое суток. Ёсць что вспомнить. Побывали, у Рыже побывали, як вышвенцаваўся гэты Яблонскі Генрык. На гэтым. І ў Буславе побывали, і ў Тракелях, у Гудагаі, Ашмяны, Смаргоні, У Гродно, Крэва, ў семінарыі Богданова, тоже. Гродно. Тоже як ужо Мы много много, этой. много дзе пабываўшы. І аб гэтым І на, вот гэта вот натхняе, на что дьякона, вот як мы сядзім, я не знаю, высвенчаўся, мы былі, і на ксяндза, як высвенчаўся, былі ў Гродне тоже ездили. Дарагі Станіслаў і Галіна, ад імя Радыё Марыя і ўсіх радыёслухачоў шчыра дзякую вам за гэтую размову, за гэтую жыццёвую навуку. І асабіста мне увогуле ясна, чаму менавіта вам было даверана несці кароны для Маці Божай Баронскай.